Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiatta ilaa takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Maani Qanoruumi suleqaterput Hinnaariatta aappanilu Laila tallimanngorneq aprilip aallaqqaataani katipput. Aprilimi aallaqqaataani aallarnerfigalugu nunatsinni suiaaqatimiinnoortut oqaluffimmi katissinnaalerput. Katittussat ullaaq qulinngunngitsiartoq Hans Egedep oqaluffianut apuupput. Vi har det faktisk godt. Det er nu snart lige om lidt, det hele det begynder at blive spændende. Lailaallu. Uanga pissangaqaanga, nuann', pilluarnaq. Oqaluffimmeereerunimmi sinnattoriuarsimasartik piviusunngortittussanngorpaat. Nu har jeg en kone snart. Nuliartaaliivippunga. Nuannaaqaanga tulluusimaarlungalu. Taama periarfissaqaratta. Katinneq oqaluttuarisaanermut pingaaruteqarmat tusagassiorfiit tamarmik takkupput. Soorunami aamma ilaquttat. Pilluaqaanga misigissuseq aamma allaruissu. Oqaluffimmullu isiginnaqaat. Palasi suiaaqatigiinnik katititsingaarniartoq aamma pissangavoq. Det er jo vores allesammens første gang, så Pernaammik tamatta misililerparput, nuannaarlutalu pissangavugut. Laila Pinnariattallu qamani oqaluffimmi angerfigeqatigiinnertik filmiliareqqusimanngilaat, tamannalu aamma uagut utaqqiniarsimavarput. Taamaattorli naalagiartuni attortinneq pilluarnerlu amigaataanngivipput, soorunami aamma angerfigeqatigiillunut. Jeg har det rigtig godt. Det er gået godt. Så nu er jeg mere rolig. Nuann', pilluarnaq kiisami. Laila Hinnariattalu 2012-imi naapipput, 2013-imilu assammiortaarlutik. Ukiut pingasut utaqqivugut. Kiisami katippugut. Nuann'. Jamen, det er jo lidt stort, og lige pludselig så Persuarsiornaqaaq, sinnattorput, kiisami piviusunngorpoq. Ataataasoq aamma oqiliallassimaarpoq. Soorlu akuerisaannatik inooqatigiinnikuugamik taava ullumikkut assut pilluarnarpoq. Aamma tamatta eqqaamassagatsigu uagut tamatta kuisimasuusugut qanoq ikkaluarutta innarluuteqaraluaratta allamik aappaqaraluaratta tamatta asanninnermik tunisisussaavugut asaqatigiittussaalluta. Kikkulluunniit imminut asaqatigiissinnaapput, apeqqutaanngilaq arnaqatigiikkaluarunik immaqaluunniit anguteqatigiikkaluarunik, apeqqutaanngilaq, asaqatigiinneq naammapput. Arnaqatimiinnoortut anguteqatimiinnoortullu oqaluffinni katitinneqarsinnaalernissaannut tamaviaarutiginnittut ilaat suleqatitta Nuunu Isbosethsenip apersorpaa. Siullermillu aperalugu ulloq immikkuullarissoq qanoq misigisimaneraa akivorlu. Tassa siullermik pilluaqqorusuppakka katittut. Ullumikkummi ullorsiorpugut. Inuit uatsitut ittut pisinnaatitaaffii allatulli assigiimmik pisinnaatitaaffeqalerpugut. Katissinnaavunga oqaluffimmi, aamma meeravissiartaarsinnaavugut. Kiffaanngissuseqarneq, akuerisaaneq, inuit qanoq ittuugaluarpataluunniit assigiimmik tamatta pisinnaatitaaffeqalerpugut nunatsinni ullumikkuminngaanniit pilluartaa. Tassa ilissi aajuna erneerarsi, Ulloriaq Andreas. Ilissinnut una ulloq aamma allaavoq, qanoruna? Tassa aamma katissinnaalerneq taanna kisimiinnginnami. Aamma meeravissiarpaanik ukioqarpoq, utaqqisimavarput ulloq manna. Ullaarlu Rigsombudimmut tunniupparput qinnuteqaaterput, qulinut ammarniariartoq, meeravissiartaarinissaanut akuereqqulluta. Qanoq misigisimavit? Pilluaqaanga, ingerlaannaq ullumikkut festerpunga, ima qanoq taassuarput. Pilluarnarpoq. Pilluaqaanga, pilluaqaanga, pilluaqaanga. Tassa nuliallu katinnikuuvusi oqaluffimmiinngitsoq, siunissami susoqassava? Tassa periarfissaq taanna ammavoq. Periarfissinneqaruma naaggaarnavianngilanga. Aap, tassa Qinngorpuminngaanniit, nuannaartuninngaanniit, aamma uagut studiatsinnut utiinnassuugut. Taavalu allarluinnarmut, tassa Sisimiuni Arctic Circle Race ulluni pingasuni iluatsilluartumik ingerlanneqareerluni sapaammi aprilip pingajuani naammassilluarneqarpoq. Malittarineqarluarlunilu peqataangaartoq kunngissaq Frederik apuukkami tikilluaqquneqarluaqaaq. Ullut siulliit marluk silagissorsuugami arfininngormat tammaarsimaarfimmi nuannisartunnguaqarpoq. Seqinnarissuaq anoreqarpiaraani issilaannguartut atoruminaqaaq, arpaqataasullu tikikkaangamik qiimmassarneqarluartarput, Eerillu aatsaat peqataavoq. Sakkortunaaqaaq. Kisianni ajorinngilara ingerlanera. Isumaqarlunga sukkanerulaarsinnaallunga, kisianni sakkortunaaqaaq. Arnani ajugaasup unammillertini qaninneq Uiloq Slettemark ullormi siullermi apuuteqatigisimavaa ullulli aappaani katanniarsarisimallugu. Ulloq aappassaani nukittunerusarama, aallaqqaammut aallarsarama qimanniarsaralugu, taava suli apuutinngilaq. Kinguninnguali Uiloq apuuppoq. I dag var hun stærkere end mig. Ullumikkut uanniit nukittuneroqaaq, ajunngeqaaq, sisoraatilulaarama ikkusimanerluttaramik, taamaammat unnugu sisoraatikka suliarilaartariaqassavakka, Uiloq Slettemark oqarpoq. Ilai orlulaartarsimagaluarlutik ajoratik apuuttarput. Errortussama ajorigaatigut sisugama illernaasartaatigut orlugama snescooterip aqqutaani ikkuttoorlunga. Kisianni qujanartumik sisuinnaajullunga nulunni tukkama ajunngilaq. Sinneraatigut ajunngivippoq. 160 kilometerimut peqataagaluartut ilaat ullup aappassaaneernermi 100 kilometerimut nuussimapput. Naannerulaaraluartoq kisianni allanngunngillat qummukajaat, taakkua assorujorujussuaq ippassaq qilusoortarninnut, aamma ullumikkut qilusoortarninnut takupput. Taanna ilungersunartorujorujussuuvoq. Taamaallaat iluaqutigisarparput ammukajaakkuaraangatta qaangerasaratta. Taava kisianni qummut ajorpoq. Det var en hård begyndelse. Aallartinneq sakkortuvoq, apuuffissarli angugaanni nuannerluinnartumik nuannaarnaqaaq oqiliallannarlunilu, kronprins Frederik oqarpoq. Og lettelse, ikke? Aaqqissuussarlu pillugu oqarluni. Jeg er dybt imponeret over, hvor godt og organiseret det er, og Assorsuaq ajasoorutigaara pitsaalluinnartumik ataqatigiissaarluakkamillu suliaammat nuannisartoqarluarlunilu. Ikiuuttut nuannisarneri qiimmassaasut, isumaqarpungalu assorsuaq tulluusimaarutissaasoq. Det vil jeg sige tillykke til Sisimiut. Sisimiut pilluaqqorusuppakka ikiuuttullu tamaasa. Fantastisk support. Aperaarpullu Arctic Circle Race-imut ilaaqqikkumaarnersoq. Ja. Lad os se. Man ved aldrig. Nalunarpoq, massakkut nuannerluinnartumik ingerlaarfiuvoq. Isikkat aamma ajutoorsinnaapput, takivormi qaangerniagassaallunilu. Sungiusarsimanissaq pisariaqarpoq, taamak oqartariaqarpunga, taamaanngippammi ajortorujussuusinnaavoq. Kronprins Frederik ippassaq apuummat tikilluaqquneqarluaqaaq, ullullu pingasut ingerlaneranni akunnerit 16-it, minutsit qulingiluat, sekundillu 17-it Sisimiut timaatungaanni ingerlaarsimavoq, taamaalillunilu 160 kilometerimut unammisuni normu 52-iulluni. Niviaq Chemnitz Berthelsen arnani ajugaavoq, angutinilu Martin Møller ajugaalluni. Arnani angutinilu normu to-nngortut, tre-nngortullu aamma nunatsinneersuupput. Peqataasullu apuulluarsimanerannik tamaasa pilluaqquagut. Angajoqqaat aalakoortut nakuusernerit kinguaassiuutitigut atornerluinerit nunatsinni peroriartornermi ukiut qulikkaani meeqqat amerlasuut nalaattarsimasaat misissuiffigineqarput. Kalaallit Nunaanni innuttaasut peqqissusaannik misissuisitsineq 2014-imi kisitsisit isigissagaanni ajornartorsiutit appariartorpiloorsimanngikkaluartut ilisimatusaqataasoq siunissamut isumalluarpoq. Innuttaasut peqqissusaannik misissuititsinermi peqataasut pingasuugaangata marluk meeraanermi angerlarsimaffimmi imigassamik atuiffiusumi nakuuserfiusumiluunniit peroriartorput kinguaassiuutitigulluunniit atornerlunneqarsimallutik. Det, der er udfordringen, det er, at når vi som forskere holder øje med området, Naak ilisimatuussutsikkut sammisamut alaatsinaakkaluarluta unammillernartoqartarpoq. Assersuutigalugu meeqqat siusissukkut iliuuseqarnermi allatigullu arlalinni pisortanit suliniutigineqartunit ikiorserneqartut aatsaat ukiut 15-it qulillu qaangiuppata innuttaasunik misissuititsinermut peqataajumaarmata. Imigassap ajornartorsiutaanera meeraanermi nakuusernerit imaluunniit kinguaassiuutitigut innarligaaneq ukioqatigiiaat ukioq inunngorfiat tunngavigalugu eqqugaasut procentinngorlugit uani titartaganngorlugu takutinneqarpoq. Ajornartorsiut 1934-miit 1980-imut qaffakkiartuinnavippoq. 1980-ikkunniit 1990-ikkunnut appariartulaarluni. Pisortanilli meeqqanut, ilaqutariinnut naartusunullu suliniutaat, tassa siusissukkut iliuuseqarnermik taaneqartartut iluaqutaanerat ilisimatuumit qularineqanngilaq. Taamaammallu ajornartorsiutip appariartornera siunissami annerussasoq ilisimatuumit naatsorsuutigineqarpoq. Så jeg tror helt klart, at tidlig indsats allerede er med til at knække kurven, og også vil være det fremover. Isumaqarluinnarpunga siusissukkut iliuuseqartarnerit sunniuteqareersimasut siunissamilu sunniuteqassasut. Suliniutit allat aamma ilanngullugit suliniutilli sunniutai ilisimatuussutsikkut aatsaat kingusinnerusukkut takusinnaalerumaarpagut. Suliniullu siunissamut qaamanerusumut aqqutissiuussisut ilagaat ilaqutariinngorlaannut ikorfartuiffik ivaaq. Kommuneqarfik Sermersuumi ilaqutariinnut meerartalinnut najugaqarfiutigaluni katsorsaaviuvoq. Najugaqartoq Angerla Christensen aamma ilaqutariinnut siunnersorti Haldora Fleischer naapippagut. Ilaqutariinngorlaannut ikorfartuivik ivaaq ilaqutariinnut meerartalinnut qulingiluanut inissiaqarfiulluni najugaqarfiuvoq. Tassa maanna igasarfik taava sinittarfeqarpugut marluk. Taakku ilagaat Angerla Christensen aapparisaa Angutimmarik ernerilu marluk. Aaqanna angajulliup sinittarfia. Ikiaroornartoq atugarinikuuarput aapparilu marluulluta. Taava massakkut tamakku atugariunnaarnikuuagut. Siumut aallariaatiginikuuarput tamakkua atuipilunneri unitsillugit. Angajoqqaat ivaami najugaqartut oqaloqatigineqartarput siunnersorneqartarlutik katsorsaanerilli aamma ingerlanneqartarput. Kontaktpersoneqartarpugut. Tassani uanga Haldora kontaktpersonerivara. Taava oqaloqatigiittarpugut sumut inuuneq killinnersoq, sumut qanoruna ingerlariaqqinniartugut. Bamsilu. Massakkumullu Angerla alloriangaatsiarnikuuvoq. Imminut tatigineq, meeqqat perorsarlugit iluamik. Inissiap qulinnguani siunnersortaa Haldora suliffeqarpoq. Aaqanna allaffigut suleqatigeeqqeqqinnaartarpagut ilaqutariit ukua, sunaana atorfissaqartikkaat, ilaqutariittut inississagunik. Aammalu sunaana atorfissaqartikkaat, suna nalorninarpa meeraqarnermi, aammalu ilaqutariinni sunaana nalorninartoq. Ilaqutariinnut aqqutissiuussisut tassa siunnersortit saniatigut tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalimmik ivaami atorfeqartoqarpoq. Ukua tassa taakkuupput sioqqanik katsorsaavigisartakkagut. Sioqqanut ilioraalluni oqaasertalersuilluni katsorsaasoqartarpoq. Ivaap qulaani ilaqutariinnut aqqutissiuussisut allaffeqarput, sianerluni ornigullunilu saaffiginnittoqarsinnaalluni. Kitilu. Ineqarfiit qulinngiluaasut hashimik imigassamillu atuiffioqqusaanngillat. ineqartullu ukiut marluk sivisutigisumik najugaqarsinnaasarput. Angerla siunissamut isumalluarpoq. Neriuppunga siuariarujussuarsimassallunga, inuuneq atuisuunngitsutut inuuneqassallunga, nammineerlunga qanoq ilinniartunngornissara kissaatigaara. Nipilisarnarpoq, tassa Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerat tallimanngorneq 8. april aallartippoq. Oqaluuserisassatullu siunnersuutit qimerlooraanni ataatsimiissutigineqartussat upernaakkut ataatsimiittarnernit allanit imartuneroqaat. Inatsisartut ataatsimiissapput juunip ulluisa pingajuata tungaanut, tassa ullut ataatsimiiffiit 35 ataatsimiissallutik. Inatsisartut 31-usut naalakkersuisullu qulingiluaasut ataatsimiinnerminni immikkoortut 163-it ataatsimiissutigissavaat. Taavalu suleqaterput Nuunu Isbosethsen Inatsisartut upernaakkut ataatsimiissutissaat immikkoortut 163-iusut imarisaat tamaasa atuarsimavatit, imaluunniit atuarsimavai. Ataatsimiissutigineqartussani suna maluginerpaaviuk? Tassa maluginiarnerpaavara uani uranitalimmik piiaanissamik oqallinnissaq. Unalu atomip nukinganik nunatsinniit annissorneqartut sorsunnernut atorneqannginnissaat, tassani aamma oqaluuserineqangaatsiassaaq, tassani kalaallit qallunaallu isumaqatigiissutiginikuusaat taanna oqallisigineqassooq, taavalu immikkut ittumik oqallinnerit arlariit ingerlassallutik. Taamatullu aamma Inuit Ataqatigiit siunnersuutigisaat tassa nuna tamakkerlugu uranitalimmik piiaasoqarnissaanik taasititsisoqarnissaa uani immikkut aamma oqaluuserineqassaaq maajillu naanerani aappassaaneerneqassalluni. Atassummeersoq Steen Lynge assipajaavanik tassa immikkut oqallitsitsissaaq, taannali uranitalimmik taanngilaa, tassani taava radioaktivitallit 0,05 procentimut killeqartinneqarnissaat pillugu, piiaasoqarsinnaanissaanik pillugu, nuna tamakkerlugu taasitsisoqarnissaanik kissaateqarluni aamma immikkut oqallitsitsissaaq. Taamaammat qularnanngitsumik upernaamik ataatsimiinnissaq tamakkuninnga imaqangaatsiassaaq. Tassa immikkoortut 163-it imarisai isaasalerlugu isorartungaatsiarput imaluunniit siammasinngaatsiarput. Arlaatigut urani avataatigut ataatsimiissutissanik taasaqarsinnaavit? Tassa 163-it imamikkut assigiinngitsorujussuupput, assersuutitut taasinnaavara socialeqarnermi aamma inatsisissaq allanngortinniarneqarpoq. Partii Naleqqaminngaanneersup Anton Frederiksenip aamma oqallisissatut qaqippaa, tassa nunatsinni fabrikkiliortoqarnissaa qimminut nerukkaatissaliornermik tassami pilersuisussanik. Aamma una immikkut taaniarsinnaavara Nivi Olsenip immikkut oqallisissiatut una qaqippaa ilinniarfeqarfinni kollegianilu tassa aanngajaarniutinik atuinermik immikkut misissuisoqartalernissaa. Taamatullu nunatsinnut eqqussorneqartut tassa imigassat koffeinitallit immikkut akitsuusersorneqarnissaat aamma immikkut oqaluuserineqassapput. Oqallisissat assigiinngissutigut, kisianni ataatsimiinnermi uani suna immikkut naatsorsuutigineqartariaqarpammi taava? Tassa nalinginnaasorujussuuvoq, upernaami ataatsimiinneq ukiami ataatsimiinnermut allaanerusarnera tassa eqqissisimanerujussuarmik ingerlanneqartarpoq. Kisianni uani naatsorsuutigineqassaaq tassa uani inuit misigissusaat annertuumik soorlu assersuutigalugu uran taareerpara. Tamakku oqaluuserineqassapput. Taamaammat oqallinneq una upernaami ataatsimiittarnernit allanit allaanerujussuusooq. Kisianni erseqqissaassutigissavarput upernaami Inatsisartut ataatsimiinneranni aningaasanut inatsisissaq oqaluuserineqarneq ajorpoq. Taamaammat tassa ullut 35 ataatsimiiffiusussat annertuumik oqalliffiunissaat naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Tasiilami meeqqat inuuniarnikkut ajornartorsiortorpassuit ikiorniarneqalerput. Tunumi illoqarfiit annersaanni meeqqat tuusintiusut affaat inuuniarnikkut ajornartorsiuteqarput. Meeqqammi marlugaangata ataaseq kommunimi isumaginninnikkut minnerusumik annerusumilluunniit suliassaqarfiusarpoq. Ukiorpassuarnilu ajornartorsiutaasimasoq aaqqiiviginiarlugu Kommuneqarfik Sermersooq Namminersorlutillu Oqartussat suleqatigiilerput. Ilaatigut nutaamik eqqarsarnermik taasamik ajornartorsiut aaqqiiviginiarlugu. Tasiilami meeqqat meeraanermi inuusuttuaraanermilu inuuniarnikkut ajornartorsiorsimasoq Qanoruumiit siornatigut Tasiilamiinnitsinni naapipparput. Peroriartornerminnilu angajoqqaarsiat qulit tungaanut nuttarfigisimasani atugarissaarsimananilu ima atugarisarsimanai imaaliallaannaq qaangigassaasimanngilaat. Imigassamik ikiaroornartumillu atuinerit allarpassuillu aqqusaartareerlugit peqqinnarnerusumik inuuneqalersimasoq Michael Christensen naapipparput. Michael Christensenip siorna imaalinerani qimminni eqqissiivilluni toqqissisimallunilu isumagerujoorpai. Mama, mama, mama. Piffissarli 1983-imut uterteriartigu. Taamani qulimissaanik ukioqarpoq, inuuneralu tassanngaannaq allanngorpoq. Aalaarmattoqunaralakkeernasiin inuuneq pitsaarpianngikkaa sunitsinnikooq artaannooqattaaginnalernikuullunga. Immiaraak Miikaajuumannaalannginnerani isummartummatsernikuugaat. Perorsaasuerukkamilu ukiualuit ingerlanerinnaani angajoqqaarsianniit angajoqqaarsianut nooqattaalerpoq toqqissisimajunnaarutigisaminik. Angajoqqaarsiaqarnikuuaa qulit missaaniittut artaannooqattaarpii anisilaalertugali attameertaqqittartuga. Qarnikaimisaava. Sumiginnagaasimanerlu assigiinngitsutigut ingerlaannartumik sunniuteqarnerluppoq. Sumiginnagaanikooqaava, unnuaannarmi aneertarnikooqaava, mersertigigama, aertappitsaaleruttua. Unamma maamaleqarpoq. Angajoqqaarsiarisarsimasamimi ilaanniit sumiginnagaanermi kingorna aamma kommunimiit sumiginnarneqarsimavoq. Taamani socialit tappinngikkaajusumap malingilannut. Tamatta qujanartumik tappikkaajunngornikuupput. Tataasi. Sumiginnagaanerlu arlalitsigut kinguneqarpoq. Uppaqqanummartumik saanukeeqartua inuuneraikkaamik tisimanikooq. Attaaseertuvikkaajuunikuullunga Tasiilittoqarp iluani. Taava aamma 20, 25 mitsaanukeeqarama Eeqalunnoqqaasukkaajunikuuaa taamani. Naluara kisianni peqqutaanersoq. Meeraanerlussimanerulli kinguneri tamaanga killinngillat. Aamminersimasunngorninnut ikiaroornartumik imigassamitti alivikkaajunikuuaa. Ikiaroornartumillu aamma imigassamik atuineq meerartaareernermi kingorna ingerlatiinnarpaa. Tamannali allanngortinniarlugu nulianilu ukiut marluk-pingasut matuma siorna iliuuseqarput peqqissimissutiginngisaminnik. Tamattakkut piniartuuaa, turistilerisartuuaa, pinngortilaarpoq. Angalaartuaannarpara, kajiminnaqaaq. Qalernakka nuannaaraliileraakka. Pilluarpit? Pilluarnaqaaq, tamattakkut pilluarnartoqaaq. Turistilertarpakka aamma. Allamimmi aqqutissaarusimavoq. Malingatsuilitsaangama uanga qilernamma maliatsappanga. Tasiilamili meeqqanik sumiginnaaneq annertooq maanna suli ajornartorsiutaavoq. Mikaelillu sumiginnagaaneq kingunerilu misigisareeramigit kommunip sullissilluarnerulernissaa suli pisariaqarsoraa. Uppat suli tappitsiisinnaagaluarput, pitsaaliisinnaagaluarput suli. Edvard Samuelsen Uummannap eqqaani saattuneersoq tassaalerpoq qimussersartuni sukkanerpaasoq. Uummannami arfininngorneq aprilip ulluisa aappaani Avannaata Qimussersuaqarmat aaqqissuussaq iluatsilluarpoq. Qimmimmi nappaataat aarlerissutaaqisoq siumorneqanngilaq. Otte, syv, seks! Arfininngormat Uummannaq silagissuugaa Avannaata Qimussersuanut peqataasut aallaannaqaat. Aallarnerallu ajoriinnagassaanngilaq. Aallartitsisuni qiterlerninngaanniit uagut sumiiffitsinninngaanniit tamarmik aallarluartutut isikkoqarput, kisianni ungalliit ungasipput. Aamma aallareermata qimmeq ataasiinnaq takuara, taamaallaat peerneqarsimagukkuli mattarsuaq. Aallarluarput. Avannaata Qimussersuami qimusserpassuarnik peqataaffigineqartarpoq. Aallartilluarnissarlu pisariaqarpoq. Tassa Avannaata Qimussersuani qimussut 33 aallarneq iluatsippoq, taanna unammilligassat annerpaartaasarpaat. Taava tassa taanna iluatsikkaangami sinnera iluatsittarpoq. Tullinnguupporlu kilometerit 40 sikumi ingerlaarnissaat atagulu kikkut siulliugallarnersut takulaariartigu. Massakkut Ivarti siulliugallarpoq, taava nummer 2 Vilia, nummer 3 qanormaa, Tuuma. Qimminappaataat qimussersuaqarnissaata tungaanut pititsisimaqaaq. Qeqertami Ilulissanilu qimminappaataat atugaalermat qimussit taakkunaneersut peqataaqqusaajunnaarput. Piareersaatit aaqqissuinerlu tassa pisussamisut ingerlapput, aamma qimminik napparsimasartoqanngilaq, taanna nuannaarutigaarput. Unamminerlu uterfigilaariartigu. Nalunaaquttap akunnera ataaseq affarlu qaangiutilaaginnartut qimusseq tikisartortoq siulleq nuinnaqaaq. Edvard Samuelsen Saattuneersup 1 time 39 minutsi 53 sekundillu atorlugit ingerlaarsimalluni qiiaamminaannartumik tikikkiartorpoq. Nuannannersuaqarporlu. Avannaata Qimussersuani normu 2-voq William Jensen, Saqqameersoq normu 3-nngorpoq Thomas Thyssen Saattuneersoq, arnartaat Rita Inuusuttoq normu 8-nngortoq. Avannaata Qimussersuaraani tassa meeqqat unammineranni aamma Saattuneersoq Erinni Lystrøm ajugaavoq. Avannaata Qimussersua Aasianni aappaagu aaqqissuunneqassaaq. Taamaluttaaq Avannaata Qimussersuaqarnerani peqataasut maanngaanniit pilluaqquagut. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiatta ilaat. Sapaatip akunnerata tulliani allanik takusasseeqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi.